cóhidi mora di jonnoti banai loiyo. Ai Allah, hás gorí Allah, ze awaz dóra diyé de Allah, Abdul Shakkur sáheb murubbi Allah. Ai Allah, tar hayator maze, rizikor maze borkot nosib gorí do Allah. Ai Allah, fuain de Allah, baballai dua sai, maallai dua sai Allah. Baba hoto boro sompot, yián buziyóre baballai dua sai Allah. Tarar babore nek hayat barai diyo Allah. Moribar somot maze kolima nosib óiyore mout dan gorí diyo Allah. Ai Allah, tarar bái boinan zeçé zeçé asé, beggúnor hayator maze borkot nosib gorí diyo. Tarar fuaindóre nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Tarar fuaindóre elomdar banai diyo Allah. Malaysia asé de tarar só, decót asé de tarar só, beggúnor Allah, beggúnor feçor maze háfeze Kuran, alem, mufti, muhaddes toiyar gorí diyo Allah. Ai Allah, gotobar Allah, ze Muhsin Allah dua gorá gín Allah, ibar bacca Allah, mone hoó Allah, duniyar maze aiccé Allah. Ai Allah, zuk goitte goitte Allah, tarar boinaindor bútore ek boine bacca faiye Allah. Ai Allah, e bacca ibare nekkar, dindar, porhézgar, elomdar banai diyo Allah. Ai Allah, bái boinain zara decót bidecót asé, beggúnore ekkattá ói babar cehara saibar moto mouka milai diyo Allah. Ai Allah, bar foriyad gora zar. Ai Allah, tarar mare usila gorí aziya waz fora diye. Ai Allah, koboror maze hon halotor maze asé no zane Allah. Duniyat biyaram óile saito zai farer, koboror maze saito zaibar moto zaga nai. Ai Allah, fuainde zoto nek amol gorer, namaz fori hañder, ruza dóri hañder, maallai hañder, sodka gorí gorí maallai hañder, beggúnor usilai mar koborore jonnotor ek tukura banai diyo Allah. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolore dusara bar Arkanor zominot zaiyóre riyasot giri goribar toufik diyo Allah. Ai Allah, ze zominor modde Allah auliya keram ókkolor kodom foijje, zomin yián kafer ókkolor átor maze zaito no diyo Allah. Ze zominor maze cóto cóto cóhid ókkolor rokto foijje Allah. Ze zominor maze masum bacca ókkolor rokto. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Rabbul Alamin. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar, bodkar bonda, onor cáhi dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guna, kobira guna maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, ekna gusti ól zara kobor basinda boinne Allah, tará beggúnor zindigir somosto guna maf gorí do Allah. Ai Allah, hás gorí janab Muhammad Abul Alam sáhebor amma jan kobor basinda boinne Allah. Ai Allah, tará bái boinain tin zon bidecor maze siyar boni mallai sobai somoi kéyal gore Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, ma ze hoto boro kimoti, yián buzonot aiyóre mallai waz fora kayem gore Allah. Ai Allah, e waz fora ekkán nek amol diyanor usilai, ai Allah, tará bái boinain tin zone miliyóre waz fora di diyanor usila banai, tarár mar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, añára zara hát tulli, añárattún zarattún ma nai, baba nai, dada nai, dadi nai, nana nai, nani nai, hór hóri nai. Ai Allah, bout kiyór bái boinain ókkol kobor basinda boinne Allah. Hé Allah, Khaleda Begom ebong Mohsena Begomor amma janor koboror uore, hé Allah, zara ma háraf óinni, baba háraf óinni, añára beggúnor ma babar kobororé jonnotor tukura banai do Allah. Ai Allah, Khaleda Begom, Mohsina Begom, ai Allah, tarar mone no maner, mare kissú hábaibar suzuk no fa. Ai Allah, Malaysiar zomin unnoto zomin, ziyán sai yián mile. Gom jinis háibar somot maze mar monot uçé, gom jinis findibar somot mar monot uçé Allah. Ai Allah, mone hoódde mar koborot dhake zai, mar loi hotá hoibolla. Kintu monor acá, dilor acá fura gorí no fari, maze maze waz fora diyóre monore buz de Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, ei fuain monor muhabbotor mikká sai. Ai Allah, tiañ hóros goródde ikká sai, somazor manúic ólore hañdadde ikká sai. Tarar mar koboror behestor bagan banai do Allah. Ai Allah, tarar egana gusti, añárar egana gusti, zedún manúic ól hát tuille Allah, kiyór ma, kiyór baba, kiyór dada, kiyór dadi, kiyór nana, kiyór nani. Ai Allah, aijja 8 bosór foijjonto Arkanor zominot felai giyé goi Allah. Ai Allah, 8 bosór furon ói giyé, ar hoto bosór táka foribo Arkanor musolman ókkolottú no zani Allah. Ai Allah, mar koboror maze zodi faní goledde dekíle, fuainde zaiyóre meçi diyóre naçi de. Mar koborore zodi gulkuduniye kúinde dóile, mar koborot zaiyóre meçi diyóre naçi dibo. Nomaz foronor fore ma babar kobor ziyarot goraiyóre aito Allah. Ai Allah, Rabbul Alamin, Arkanor zominot kobor felai giyé de itarar kobor ziyarot goraibar mouka no. Ai Allah, zara mare felai giyé, babare felai giyé. Ai Allah, aijja Robiul Awwal macor usilai, aijjar waz forar usilai, tarar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, añárar ma baf ól zara ek koborstanor maze felai di zai goi Allah. Arkanor musolmanor théngor tole zaga nai, ziyót loi zai yót za forer Allah. Kiyóre Baconsor, kiyóre e kempot, kiyóre o kempot, kiyóre Amerika, kiyóre Japan, kiyóre Turki, kiyóre Allah Kanada, kiyóre Malaysia, hono hono koboror bútore asé Allah. Hái Allah, bohú fuainde mati no fa, fanir bútore dafon ói giyé, fosi fosi masor háiddo boni giyé. Ar kissú fuain ól ziyolhánar maze asé Allah. Hái Allah, goto háli ekkán talika dekílam, Sri Lankar ziyolhánar maze 40 zonottún aró beci Rohingya musolman ókkol bondi asé, ma baf sinno na. Hái Allah, maye tuar, fuaye tuar, bafe tuar, fuaindor hóbor no far. Zedún maincé fuain hárai Allah, tarar fuaindore hayate toiyiba nosib gorí diyo Allah. Mori giyé de